le déine scialta ó rins leis bobbal chuile lá. Idir nuocht náisiúnta, idirnáisiúnta agus scialta áitiúla. Is cuid hawachtach gon déanlachas í an éiriseoireacht. Béidir bhfuil róla an ruite. Cuireas is nire seoireacht le haid scoláirí idirbhliana in iarhain scoil na Gaeltachta agus Lánach Ghaeilge. Tá an cuirsa seo a thairiscint ar nár don Zoom siar an aisce idir an chéad lá agus an cheathrú lá do bhharrta. Bet sa látar scialta agus na slite de fiúla tan chníad a géinsint agus a chuir na riúntas na hardáine agsúla. Dírómíd hafad a gannamh le fón agus le camera luach na scialaíochta agus na seifteanna bhain le heicníí agaibh agus chunas is féidir tuairisc éifchtach tainebach a harach le chéile do heile fís nó das na meáin thá síalta.